Topa ka zi ding, ka pasal ding thei nai lo ka hi. Ahi hangin ah koi a om hiam ken thei keng. Ahi hang nang a omna thei na hi. Tua hangin na kem siangtho in, kei zong hong kem siangtho in ci-a ngetna pen nget hun ahi ve. Kong ngah kei khak le zong hong luppih man peuh uh leng khawng a cih le bel itna hi ngei lo ahi ve. Itna taktak lo ahih ciangin ah muang ngam lo. Itna taktak lo ahih ciangah bang hong om hiam cih leh na pumpi hong pia in cih khawng hi pahpah ahi ve, itna taktak lo. A hang bel advance booking khawng deih e. Cihnopna kizopna khawng deih e maw. Nu le pa kikal khawngah kizopna. Itna taktakin Pasian deihna ahih leh hong piang dinga, Pasian deihna ahih kei leh zong nang pen Pasian in a hoih pen hong pia ding ahi cih patau lo ci ni maw. Tua hold on loin Pasian in a hoih pen mah hong pia ding ahi cih lungnop hithiat a tawldam thei e. Pawlkhat in ah a pianthak lo hang phamawh lo, kei tawh kiteng le hong ken thu ngenngen dingin amah hong piangthak ding cih dana i deih luat man khawnga bawl sawm cih bang zong hoih tuan lo ahi ve. Hi thei ahih leh mi piangthak le mi piangthak mah kiteng thei leh tua pen. Zan khat kimu in ah kiteng suk lel mi om e. Tuate zong a kitengteng mah om veve. Ahi hang kiten ciatciat ah thu ngenngena a kinei, thu ngenngena a kiteng i cihte kana hampha om lo ahi ve. Kiteng ni, ka pa nong vak nanteh, ka nu in khasum nei in a tua ne peuh leng kiteng ni cihte pawl hi lo. Kei mahmah in ah kong vak nading hanciam ing. Kikhawm man lo liangin zi zongin, kikhawm man lo liangin pasal zong leng maw, sum mahmah ding hi ve. Topa pen in ah i vai ding a man ah thei ahih manin Topa deihsak mi, tua ama min tawh Topa in a kep, Topa neihsa mipil mi piangthak Topa in hong pia ding hi. Itna man, itna taktak pen damdam a khangto hi ci ve. Student ten hong dot theih pen, is it falling in love okay? Hong ci thei ei ve ua. Ken bel, it should be growing in love ci kei ve ka dawnna. Falling in love hi lo ding in ah growing in love hi ding hi ci kei ve. Khangto to, tuate itna man hi ci ei ve. Itna pen whole person, amah a puan kizep bek hi nawn lo. A nasep puan tawh mu leng zong it veve. A sam hiat loh lai-in mu leng zong it veve. Tanakha a kinuh loh lai-in mu leng zong hoihsa veve cih dan ahi ve. Tua whole person tua kingai. Tua hangin it veve hi. Itna man taktak a hong om tak ciangin ah kip mahmah, lungkham se lo ahi ve. Muang lel, ken hong muang ka hi. Muan ngam dingin kei zong na om ding ka hi. Nang zong muan ngam dingin muanhuai in na om in ci ngam e. Tuate pen itna taktak hi ci. Mi bangin ah a hel ciang banga amah na na heh mahmah cih bang om thei. Tuate pen itna man hi lo a. Na ngaih hoih na sak om pen natural hi. Nungak tangval na hihna mi khat hoih i sak pen, hoihsak na neih het kei le bel something is wrong with you maw. Zato in a pai kul hi. Ahi zong hoih na sak pen Topa hih nu hih pa hoihsa in. Ahi zong commitment bawl pah lo ding e. Topa nang deihna ahih leh hong piangsak in, na deihna ahih kei leh a lampi hong khaksak in cih pen man mahmah. Ka cihnopna hih kikalah ki-itna man le man lo, Topa deihna ahih leh patau pah lo ding e. Na lawmnu zong Topa khut ah ap lel ding maw. Topa hih nu pen, ka lawmnu pen nang deihsakna ahih leh hong piangsak in, na deihsakna hong hih kei le bel hong lakkhiatsak in maw. Ka lampi hong khaksak. Bang hang hiam cih leh a hoih pen mah Pasian hong pia nuam hi maw. Na pasal ding, na zi ding mah Pasian mah teelsak in maw. Tua hi leh Pasian a hoih pen hong pia ding hi. Love if cih pen nong it leh ci ei ve. A sentence gen ding hi leng, nong it leh Motel 6 ah nong kimuhpih ding hi. Nong it leh college tawp ciangin ah tua munah nong kimuhpih ding hi cih dan a pai ei ve. Nong it leh na khut zong hong zutsak ding, kong zut ding phal ni teh, na khe zong kong zut ding phal ni teh cih khawng, nong it leh cih a paipai ei ve. If you love me, you will allow me to do this. If you love me cih dan a pai ei ve. Tua pen love if, i nong it leh cih ei ve. Tua pen itna man hi lo, itna kho hi lo. Tua itna pen tomcik sunga dinga nang tungah full advantage maw, ong la nuam ci ni na. Tua bang itna ahih manin ah itna hoih, itna kip hi lo hi ci. A hoih pen deihsak ahih manin ah kei tawh kiten sangin hua pa tawh hua nu tawh kiteng lecin nuam na sak zawk ding le zong ong phal ka hi. A hang bel nop na sak ding, nang na nuntakna ah na lawhcin ding, nuam na sak ding ong deih ing. Tua pen itna taktak ahi ve, sacrificial love ahi ve. Tua pen in ah ong etsak pen ken kei bekin ong tang ding, kuamah tawh zatkhop theih loh ding a cite pen itna hi loin, ahi hanga na nopsak ding, na cih theih ding, na dam sung nop na sak ding ong deihsak ing cih pen itna taktak ahi ci. Topa ka zi ding, ka pasal ding thei nai lo ka hi. Ahi hangin ah koi a om hiam ken thei keng. Ahi hang nang a omna thei na hi. Tua hangin na kem siangtho in, kei zong hong kem siangtho in ci-a ngetna pen nget hun ahi ve. Topa, ka kimuh nading uh ni khat ni ciang hong kimusak ding na hih manin tuni in ah ama ding thu ngetsak ing, ci-a tua thungetna neih hun, tua hun, tua neih ding manpha mahmah hi. Tua ciang khangnote in zong na nget ngam ding, bang hang hiam cih leh a hoih pen na deih leh na nget ngam ding. Tua pen zong nget bek hi lo, Pasian koi-ah om hiam cih thei lo. Maryland ah zong om hi thei, Kawlgam ah zong om hi thei, ahih kei leh state dang ah zong om hi thei. A omna munah na na kem siangtho in, kei zong hong kem siangtho in. Tua khit ciangin ah khemna ah puk lo dingin Topa a nuntakna na na kem siangtho in. Ci leucin Pasian in na thungetna dawng in, ni khat ni ciang na kimuh ciang uh a Pasian a hoih penpen mah hong pia dingin a na kem siangtho ding. Ken kum 5 thu ngen, U Pau in kum 10 thu ngen. Tua kum 10 a nget manin ah Pasian in kei zong hotkhiakna hong pia in, pianthakna hong pia in, tua khit ciangin ah hong na kem siangtho maw. Tua mah a hoih pen mah i deih leh Pasian kiangah i nget ding tua kisam. A gentehna in tan 9 tan 10 khawng sim in ah zong pah cihte pawl pen in ah nget hun ka nei ve. Tan 5, tan 6, tan 7, tan 8, tan 10 khawng, 11, 12 tan khawng zong nget hun ahi ve. Nget hun sau leh i zon cianga sawt zon kul lo ding maw. I nget hun a tom leh maw, i zon cianga zong sa zon a, sa bengte na sa a zon banga zon kul mai thei. Tua hanga nget hun sau photphot leh maw, i nget i cih ciangin ah Topa kiangah, Topa aw, na kem in, ze-etna na thuak thuak ding hi. Aman zong pasal dang numei dang na ngai kha ding hi. Tua lakah nangman na kem siangtho in ci ngam leng maw. Tua lo a en ngen ngen ngei lo, mit bekbek tawh zon sawm hi leh bel maw, hong hoih lo ding ahi ve. Thungetna tawh zong in ci ahi ve maw. Tua hanga thungetna limtaka nei masa ding. Tua mahmah pen a masa pena thupi mahmah in, pianthakna pianthak lohna thu banga zong a sian ding kisam. Pawlkhat in ah a pianthak lo hang phamawh lo, kei tawh kiteng le hong ken thu ngen ngen dingin amah hong piangthak ding cih dana i deih luat man khawnga bawl sawm cih bang zong hoih tuan lo ahi ve. Kha thu zong a kitel ding, a sian ding tua ngak kul hi. Hi thei ahih leh mi piangthak leh mi piangthak mah kiteng thei leh tua pen a deihhuai pen hi. Tua hi leh amau tapidaw innkuan mah a kitena pana thu ngen khawm thei, Pasian mah tawh pan khawm thei. Mi piangthak khat leh piangthak lo a kiten cianga a veidan hong kibang lo hi. Tua bang a kitenga za a 10 maw 20 a piangthak zong om mah. Ahi zongin ah Pasian in a deihdan ahih leh Pasian ta khat leh Pasian ta khat mi piangthak mah kiteng ding maw. Tua hi in a kiten ni pana Khristian innkuan, tapidaw innkuan mah pan thei ding, Jesu tawh pan khawm ding. Tua mah hanciam ding, Pasian a thei mi, tua mah mi piangthak khat na hih leh Pasian a it ngiat, Pasian a thei mah zon ding, tua thupi hi. Khangno le ki-itna cih hi ei tua i gen sawm pen. I nuntakna ah thukhensatna i bawl ding nam thum om in ah, khatna ah Jesu Gumpa Topa i san ding kisam a, a nihna ah i sep ding, i nuntak sunga bang sem ding ka hiam cih pen kician taka i theih kisam in ah, a thumna ah zi le pasal ding koppih ding ci pah ei, dam sunga koppih ding, ka zi ding, ka pasal ding, tua ah thukhensatna i bawl kisam. Tua thu thum, thukhensatna thum bawl kul hi ci ei ve khangnote nuntakna zong. Khatna, Topa Jesu san ding, a nihna, na nuntak sung na sep ding tawh kisai, a thumna, dam sung koppih ding. Khangnote nong dot theih zel pen, itna a man le itna man lo. Mangpau ah, true love i cih pen itna man hi in ah, itna man lo pen infatuation kici ei. False love sang infatuation kici in ah, it bel kisa, a hiang a taktak hi lo cih om ei. Tua hanga itna man lo pen khatna, it develop rapidly ci e. Ong khang henhan in ah, a khan henhan mah banga kiam henhan cih om ahi ve. Khawmpi khawng kimu in ah, kimuh sungah ngai mahmah bang, a hiang khawmpi ci in phawk nawn vet lo. Tua pen itna man lo hi. A nihna, based on certain limited characteristic maw. Ama nuntakna tel lopi a, bangci mi hiam cih zong tel cian lopi a, tomcik tomcik muhna pana it cih bang. A gentehna in, nitaka a kizepna beka hoihsa in it, zing cianga a puansilh pen hong khek cianga it lo, tua bang dan deuh, infatuation i cih pen tua bang ahi ve. A thumna, based on emotional. Itna taktak pen kho ahi ve. Stable. A hiang hih lai-a pen a it cianga it henhan in ah, a hianga tomcik sung beka ding itna hi. Amah bek kingaihsun. Kei nong it hi a cici, ken nang kong it hi cih sanga, kei nong it hiam, ama met nang lam, ama hoih nang lam, ama advantage maw, ama met nading bek, self center. Itna taktak pen other center ahi ve. Ahi hanga hih false love pen, infatuation pen, amah le amah bek, ama lam kia, ama met nading bek, multi personal, person center. Hua nu a kilem le, hua nu a kilem kei le, a nihna a zong khat om lai, a thumna a zong khat om lai, ci, tuate, tua bang pen itna taktak hi lo. Pawlkhat bangin ah a khutme a kuai thei, nungak hoih a sak le a ngaih dinga a sim uh ciang maw. Gentehna in Chicago pai khat ngai, Florida pai khat ngai, a paina teng a ngaih bang nei kawikawi cihte pen maw, itna man hi lo ahi ve. Tua mah bangin ah changes rapidly, kikhek pahpah, amau tua banga kikhek pahpah ciangin it le it loh kikal kikhek pahpah hi ci. A pualam bek, a kizepna khawng, a mel a puam bek, tua lam bekbek etna. Tua ciangin ah insecure, insecurities. Mi bangin a hel cianga a nuai-a tawh genkhawm leng, tu laitaka i nget kei leh kingah nawn lo ding hi ci a lau cih bang maw. Tuate na nget ma in en i nget man kei leh ei pen a lawhsam ding hi hang cih khawng, tua dan ngaihsutna pen itna taktak hi zo lo hi ci. Tua mah banga haza ei ve. Pasal dang bang a hawh cianga na heh cih bang om thei. Ahih kei leh numei dang tawh a kikholh khak le bang a lawm ngaihnu pen in zong nuaksan cih bang maw. Zan nitak a na hawh na nu a nuam hia khawng ci. Nuam kei, bang hang maw cih leh nuamsa mah uh teh khawng ci lai. Tuate itna man lo ei ve. Itna man pen in ah na hawh lecin zong ken ka lungsim bang kong piak ahih manin ah kei lam panin ah nang bek mah hong it ding hing ci a patau lo hi ci. Itna man pen, itna taktak pen damdam a khangto hi ci ei ve. Student ten hong dot theih pen, is it falling in love okay? Hong ci thei ei ve ua. Ken bel, it should be growing in love ci kei ve, ka dawnna maw. Falling in love hi lo ding in ah, growing in love hi ding hi ci kei ve. Tua mah bangin ah itna pen khangto to, tuate itna man hi ci ei ve. Itna pen whole person, amah a puan kizep bek hi nawn lo. A nasep puan tawh mu leng zong it veve. A sam hiat loh lai-in mu leng zong it veve. Tanakha a kinuh loh lai-in mu leng zong hoihsa veve cih dan ahi ve. Tua whole person tua kingai. Tua hangin it veve hi. Tua ciangin ah other center maw. Itna taktak pen in tua a khatnu pen mah it ngiat, a khatnu mah it pen a nei. A dang tawh kop khawm lo. Khat bek mah Topa in amah kei tawh kisai, amah hong piak ahih leh ci a, amah bek mah itna. A itna pen amah a mel le puam bek a it hi loin a character maw. Amah hihna, amah hihna bangbang a it cih pen itna man hi. Mi khat tung bekah kipiakna lungsim taktak tawh, midang tawh saikak lo a, mi khat tung bek mah a lungtu hi ci ei ve tua itna taktak pen ah. Tua hanga mi tua a ki-itpih pen tawh zong relationship cih ciang khat le khat kikal a kizopna pen tua kiptakin ah kizopna nei. Tua ciangin ah secure, lungkham se lo, lunghimawh lo ei ve. Tua ki-itna taktak a om leh na hel ve ua, a hangin ah Pasian in pha a sak leh kei tawh kiteng ding hi lel hi ven ci hithiat thei e. Tua lo a pawlkhat pen mi bangin ah a hel ciang banga amah na heh mahmah cih bang om thei e. Tuate pen itna man hi lo a, itna man taktak a hong om tak ciangin ah kip mahmah, lungkham se lo ei ve. Tua mah bangin ah muang lel, ken hong muang ka hi, muan ngam dingin kei zong na om ding ka hi in, nang zong muan ngam dingin muanhuai in na om in ci ngam e. Tuate pen itna taktak hi ci e. Itna taktak lo ahih ciangin ah muang ngam lo. Itna taktak lo ahih ciangah bang hong om hiam cih leh na pumpi hong pia in cih khawng hi pahpah ei ve, itna taktak. A hang bel advance booking khawng deih e. Cihnopna kizopna khawng deih e maw. Nu le pa kikal khawng a kizopna kong ngah kei khak le zong hong luppih man peuh uh leng khawng a cih le bel itna hi ngei lo ei ve. Tua hanga muanhuai hi ci. Itna taktakin tua Pasian deihna ahih leh hong piang dinga, Pasian deihna ahih kei leh zong nang pen Pasian in a hoih pen hong pia ding ahi cih patau lo ci ni maw. Tua hold on loin Pasian in a hoih pen mah hong pia ding ahi cih lungnop hithiat a tawldam thei e. Innkuan thu gen lei, ko zong tapa nih nei. Ka tapa a neu zaw pen in 12 grade a sin lai-a Mang pen hiah zong pai kha in, amah permission tawh ka gen hi. Kei tangthu pen khangnoten a phattuampih khak leh nu na gen zel in phamawh lo a cih man maw. I tate tangthu i gen ciang zong amau permission lak ngai e. Tua pen in bang gen hiam cih leh, hi thei hi leh Mang aw, a neu pana a unau ah a zi di thu kingetsak e. Tua pen hi thei hi leh 12 grade high school tan pen ngaih nei ken kici ei ve. Tua pen aman zong aw le ci-in, ahi zong ah 12 grade pen Colorado Spring ah 12 grade ong sin lai in ah, aman numei hoih a sak om ei ve maw, a sang in ah. A lawmten zong peer pressure, aman zong hoih a sak in. Ni khat ni ong dong masa lo in, aman nu aw ken ngaih nei khin ci ei ve. Ngaih nei khin, commitment bawl khin, ahih ciang a nei ken va kici thei nawn lo maw. Kilungdam mel lo in, Mang nang ngaih nei khin na cih pen hi thei hi leh, nei kei lecin bel hoih di hi ven. Ahi zong thu ngen ni kici. Tua na ngaih nu min bang hiam cih dong e. Barbie ci ei ve maw, amah a nu Sente, a pa Mikang hi in. Barbie cin ahih leh thu ngen di hi hang, na zi ding pen thu kingen toto ahih ciangin ah, nang tua ngaih nei khin na hih leh, tua Barbie pen Pasian deihna ahih leh, it will work out maw. Pasian deihna ahih kei leh Pasian in ong khen hen ci kei ve. Khak hen. Ong khak hen, ong khen hen. Kingai khin ahih ciang maw. Tua ci-in, nu tua bangin ngen kei ve ci ei ve. Bang hangin maw cih leh, Pasian in ong khen kha leh ci. Pasian in ong khen leh hih sanga hoih zaw ong pia ding. Pasian in amah pen nang a ding a hoih pen ahih leh Pasian in ong khen lo ding hi. Tua tanin thu ngen ni, a hoih pen deih lo na hiam ka cih leh, deih mah ing ci. Thu ngen e, ka nu ta uh a pa ta tawh ka vek uh a thu ngen zel e, innkuan kikhopna khawng ah lawmta bangah kikhawl ka hih ciang nauten zong numei hoih a sak a om leh zong ong gen ngam maw, haksatna a tuah leh zong ong gen ngam. Tua dan ah ong gen in thu ngen in, ahih leh kha bangzah hiam, kha nga kha giat hiam ong kingai uh ei ve. Nuten i theih ding zong a tangpi ah ken tua pen deih lo kei ve, deihsak lo. Ai, i deihsak lo pen tuam bawl pah lo. Ken tua bangah kingai khin na hih leh a pualam a na kimuh sangin inn ah ong kihel un ci e. Tua pen an khawng bawlsak, Indian food khawng bawlsak e maw. Hoih taka hopih kei ve. I tanu i tapaten ngan zong, nu le paten i deih loh leh zong thungetna a pang dingin tua pen muhdah bawl lo. Langbawl lo ding. Langbawl lo. I langbawl leh tua lamah itna kip semsem ei ve. Langbawl lo dingin it bawl ding. Bang ka lungsim ah bang ong pai hiam cih leh, Topa nang deihna ahih leh ong piangsak, na deihna ahih kei leh ong khak in maw. Ahi zong tua nu pen, ka tapa ngaih nu pen ken it bawl ding. Bangziak, Pasian lim le mel sun a amah zong Pasian in a piansak hi. Ni khat ni ciang mi zi ong hi ding maw. Ahih manin mi tanu khat ahih manin zahtak bawl ding, it bawl ding ci. Tua dan deuh a ong pai in kimu un, en nek ding om leh ne in kikholhpih. Tua pen kha giat hiam ong kingai in, tua khit a Pasian thungetna ong dawnsak in ah, ni khat ni Mang in bang gen, ka ngaihsutsut leh hih pen ka zi dingin deih keng, ken khen. Amah kiang zong high school i man ciang kikhen ni ka ci ci. Praise the Lord, ka lungsim in bel ci pai. Ka cihnopna, thungetna a vangliat dan maw, ei kipatau pah e. Ahi zong khangnoten zong patau lo ding e. Na ngaih hoih na sak om pen natural hi maw. Nungak tangval le hihna mi khat hoih i sak pen, hoihsak na neih het kei le bel something is wrong with you maw. Zato in a pai kul hi. Ahi zong hoih na sak pen, Topa hih nu hih pa hoih sa in. Ahi zong commitment bawl pah lo ding e. Topa nang deihna ahih leh ong piangsak in, na deihna ahih kei leh a lampi ong khaksak in cih pen man mahmah. Tua US ah kum nih ka om lai a u pan mah university MA sin in, nu aw ci khatvei ong phone e. Ken nungak khat hoih sa maw, ei mi nungak khat, amah zong university kah, ko kingai, hoih sa in ko kihel pianpian e ci. Nu nong deihsak hiam, ei mi hi, pastor tanu hi ci. Mung aw, ken mu kha lo ka hih ciang, na nu le na pan hoih ka sak le hoih ka sak loh hi a gal pan kigen thei lo. Ahi zong thu ngen ding hi hang, Pasian deihna ahih leh no kingai toto ding. Pastor tanu mi piangthak khat ei mi i cih ciang bel kilungdam ei ve maw. Ahi zongin ah Pasian in nang a ding a hoih penpen thei ahih ciang thu ngen ding, ko thu na ngen toto ding, nang zong thu na ngen. Pasian deihna ahih leh kingai toto ding, a deihna ahih kei leh a lampi ong khak ding. Amah university a man ciang a lawmnu'n kitenpih pah ut, mi numei pen maw, pasal nei pah ut in, Mung pen saupi a maban nei lai ahih ciang, nu ka kikhen ta uh ci. Ka cihnopna hih kikal ah ki-itna man le man lo, Topa deihna ahih leh patau pah lo ding e, na lawmnu zong Topa khut ah ap lel ding maw. Topa hih nu pen, ka lawmnu pen nang deihsakna ahih leh ong piangsak in, na deihsakna ong hih kei le bel ong lakkhiatsak in maw. Ka lampi ong khaksak. Bang hang hiam cih leh a hoih pen mah Pasian ong pia nuam hi maw. Na pasal ding, na zi ding mah Pasian mah teelsak in maw. Tua hi leh Pasian a hoih pen ong pia ding hi. A banah itna nam thum, love if cih pen nong it leh ci ei ve. A sentence gen ding hi leng, nong it leh Motel 6 ah nong kimuhpih ding hi. Nong it leh college tawp ciangin ah tua munah nong kimuhpih ding hi cih dan a pai ei ve. Nong it leh na khut zong hong zutsak ding, kong zut ding phal ni teh, na khe zong kong zut ding phal ni teh cih khawng, nong it leh cih a paipai ei ve. If you love me, you will allow me to do this. If you love me, cih dan a pai ei ve. Tua pen love if, nong it leh cih ei ve. Itna taktak hi. Tua pen itna man hi lo, itna kho hi lo. Tua itna pen tomcik sunga dinga nang tungah full advantage maw, ong la nuam ci ni na. Tua bang itna ahih manin ah itna hoih, itna kip hi lo hi ci. A nihna pen love because hi in ah, kong itna a hangin ci e. Laisiam kong sa. Kong itna a hangin na pa hau ka sa cih khawng om thei ei ve. A pa hauhna pen it kha, a numei it lo cih bang zong om thei e. Kong itna a hangin ah na sam hoih ka sa cih khawng. A sam bang pul le hoih nawn lo ding cihna. It nawn lo ding. Tua hanga love because pen Mangpau le conditional hi lai-in, tua a condition a hang i cih pen a om laiteng it dingin, a hang om nawn loh ciang it nawn lo ei ve. Tua hanga kong itna hangin cih a kinga. Hih pen itna if sanga nong it leh sang bel thuk zaw e. Ahi hanga thuk taktak nai lo ei ve. Ahi hang a nuai-a a thumna pen love always hi in. It veve. Ahih kei leh love anyway zong kici in ah. Nasep puan nong silh zong maw, nitak puan hoih pen nong silh zong ong it veve. Na ci a dam zong ong it ing, na ci nat khak le zong ong it ing, nang ong it hi ing. Lai na siam in na siam kei zong in ah ong it ing cihna pen ei ve tua love always pen. Tua in ah it veve, it tawntung, tua itna nam thum om hi. Hih i itna pen in amah angsung khual lo, amah deihna bek ngaihsun lo, a khat pen a ding a hoih penpen mah deihsak maw. A hoih pen deihsak ahih manin ah, kei tawh kiten sangin hua pa tawh hua nu tawh kiteng lecin nuam na sak zawk ding le zong ong phal ka hi. A hang bel nop na sak ding, nang na nuntakna na lawhcin ding, nuam na sak ding ong deih ing. Tua pen itna taktak ahi ve, sacrificial love ahi ve. Tua pen in ah ong etsak pen, ken kei bekin ong tang ding, kuamah tawh zatkhop theih loh ding a cite pen itna hi loin, ahi hanga na nopsak ding, na cih theih ding, na damsung nop na sak ding ong deihsak ing cih pen itna taktak ahi cih hi ei. Tua ciangin ah Matthew a lian 7 a neu 7na, Topa Jesu in khatna, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi maw. Tua ciangin zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Tua ciang kiu un, na kiu uh leh hong kihon ding hi maw. Tua hanga khangnote kiangah ka gen uh ciang ka gen zel uh bel nget hun neih ding hi ci kei. Nget hun i cih pen Topa ka zi ding, ka pasal ding thei nai lo ka hi. Ahi hangin ah koi a om hiam ken thei keng. Ahi hang nang a omna thei na hi. Tua hangin na kem siangtho in, kei zong hong kem siangtho in ci-a ngetna pen nget hun ahi ve. Topa, ka kimuh nading uh ni khat ni ciang hong kimusak ding na hih manin tuni-in ah ama ding thu ngetsak ing ci-a tua thungetna neih hun, tua hun, tua neih ding manpha mahmah ahi ve. Ko nupa zong U Pau in kum 10 a zi ding ngen maw. Tua lai kimu lo, kithei kha lo. Amah thungetna hang Topa ka zi ding pen kua hi hiam cih thei lo cih thu na ngen ei ve. Tua lai-a ei high school piangthak nai lo kei ve. Ahi zong ka zi pen, ka zi ding pen a omna munah na na kem siangtho in, a nuntakna pen nang it ngiat dingin a nuntakna na na kem siangtho inla na na hopih in ci ei ve. Tua ama thungetna gah ei ve. Kei tua lai piangthak lo. Ahi zongin ah a thungetna ka kiten khit ciang uh a ka kigen ciangin aman thu hong na ngetsak mana pianthakna hong ngah in ka nuntakna zong Pasian hong kem siangtho maw. Tua hanga khangnote kiang ka gen zel uh pen i zi i pasal ding i nget pen zi nei pah ding cihna hi lo maw. I nget tam leh Pasian a hoih pen hong pia ding. Tua hi in i nget dingin Topa aw, ni khat ni ciah ka zi ding, ka pasal ding cih pen i nu le paten zong i tate ding i ngetsak ding. Tua ciah khangnoten zong na nget ngam ding. Bang hang hiam cih leh a hoih pen na deih leh na nget ngam ding. Tua pen zong nget bek hi lo, Pasian koi-ah om hiam cih thei lo. Maryland ah zong om hi thei, Kawlgam ah zong om hi thei, ahih kei leh state dang ah zong om hi thei. A omna munah na na kem siangtho in, kei zong hong kem siangtho in. Tua khit ciangin ah khemna a puk lo dingin Topa a nuntakna na na kem siangtho in. Ci leucin Pasian in na thungetna dawng in, ni khat ni ciah na kimuh ciang uh a Pasian a hoih penpen mah hong pia dingin a na kem siangtho ding. Tua ka teci panna uh tua hi maw. Aman kum 10 tak hong na ngetsak manin ken kum 5 thu ngen, U Pau in kum 10 thu ngen. Tua kum 10 a nget manin ah Pasian in kei zong hotkhiakna hong pia in, pianthakna hong pia in. Tua khit ciangin ah hong na kem siangtho maw. Tua mah a hoih pen mah i deih leh Pasian kiangah i nget ding tua kisam. A gentehna in tan 9 tan 10 khawng sim in ah zong pah cihte pawl pen in ah nget hun kan ahi ve. Tan 5, tan 6, tan 7, tan 8, tan 10 khawng, 11, 12 tan khawng zong nget hun ahi ve. Nget hun sau leh i zon cianga sawt zon kul lo ding maw. I nget hun a tom leh maw, i zon cianga zong sa zon a, sa bengte na sa a zon banga zon kul mai thei. Tua hanga nget hun sau photphot le maw, i nget i cih ciangin ah Topa kiangah, Topa aw, na kem in, ze-etna na thuak ding hi. Aman zong pasal dang, numei dang na ngai kha ding hi. Tua lakah nangman na kem siangtho in ci ngam leng maw. Tua lo a en ngen ngen ngei lo, mit bekbek tawh zon sawm hi le bel maw, hong hoih lo ding ei ve. Thungetna tawh zong in ci ei ve maw. Tua hanga thungetna limtaka nei masa ding. Tua mahmah pen a masa pena thupi mahmah in. Tu tunga tua i thusinna pana zong khangnote a dinga thukhensatna khat i bawl ding pen, tuni a kipatin ka zi ding, ka pasal ding thu ngen khol ning cih cianga, tu ban kum 10 ciang, kum 15 ciang kiteng ding zong hi thei. A hiang thu ngen ding kipan tua thupi mahmah hi. A nihna, tua banga thu ngen toto in ah, i thungetna pen Topa in ah a hehpihna tawh hong kem to ve, hong dawng e. Tua cianga zon hun hong om ahi ve. A nuai-ah tawmkhat en ni in ah, bang hun ciang zon hun hi ding hiam cih. Zon hun hong om in ah, tua zon hun tak cianga thungetna i neih neihsa ahih manin ah i zon ciang hong bai ahi ve. I lungkham lo ahi ve. Kipatau lo ahi ve. A hiang ngen lo hi leng bel i lu vai ding ahi ve. Kicimawh ding ahi ve. Tua hanga i thunget ngetna pen Topa in ah hong makaih zon hun tak ciangin, i zon ciangin ah thungetpih i siate khawng kiangah zong kidong thei ci. Hua nu hoih na sa hiam? A kha nuntakna hoih na sa hiam? Hua pa pen thu upna hoih na sa hiam? Ko ki-it pian, ki-it bawl ka hih manun ah nang bangci na sa hiam cih khawngah zong thungen taktakte tawh zong kidot thei ci e. Tua bangin ah, tua cianga i lungsim ah zong hi mah ei, hih nu hi ei, hih pa hi ei cih theihna hong om cianga bel ki-uh ngam ding hi ci e maw. Cih ciang zu thawl va pia ta cihna ei ve maw. Ki-uh ngam cih pen pawlkhat in ah, tangval khat in ah nungak khat ngai. A nungak in ngai le ngai loh thei lo in ah, aman Jericho khua zong Israel-te in ah sagih vei kimkot in, tua zawh cianga a inn cim maw, a kulhpi cim hi ven ci-in, aman tua a nungakte inn pen sagih vei kimkot ci ei ve. Tua bangte pawl hi lo ei ve, gen pen maw. Ki-uh hun i cih zong hong om ding hi. Bang hanga ngak ding cih ei ve. I gen nop tomcik in ah maw, ngak ding i cih ciangin ah bang hanga ngak kul hiam? Khatna, true love i cih pen itna taktak a tun nadinga ngak kul hi kici ei ve. Love needs to be learned ci ei ve, Mangten zong. Itna pen sin kul hi. Itna pen i kikholh tam semsem le hong picing semsem ding ei ve. Tua hanga tuni ka it, ko lama la khat, ko lama zawl la khat om in ah, tuni a ka muh, tuni ka ngaih cih khat om ahi ve. Tua bang themthum ding hi lo. Itna pen maw, picing ding, tua hi leh tua itna a picin ding ngak kul hi. A nihna, na kitel taktak uh, tua ngak kul hi ci ei ve. Kitel cih ciangin i kiten zawh ciang bel tampi kitel zaw lai e. A hangin ah bangmah kitel lopi a, bang sem cih zong thei lo, tenpih ngam cih bang om thei ahi ve. Mizo gam a te khat tomcik in gen leng, nang bang sem a cih leh, laihilh. Laihilh. Hih pa kitenpih leng sangsia hi ding, kumpi sangsia khat tawh kiteng ding ka hih ciang, ken nasep kul lo ding, aman hong vakvak ding ci-a a kitenpih leh, tua pa pen sang la kah lo, pai lo. Tua ciangah nang laihilh ci lo na hia a cih leh, Sunday school sia na hi, nipi sangsia na hi. Tua bangah, tua bang tawh kitentan maw, tomcik kitheihna tua lauhuai hi ci. Kitel ding, kitheih cian ding kisam. Kha thu ah zong i vai a sian dong kici ei ve, kha thu ah zong. Pianthakna, pianthak lohna thu bangah zong a sian ding kisam. Pawlkhat in ah a pianthak lo hang phamawh lo, kei tawh kiteng le ung, ken thu ngen ngen dingin amah hong piangthak ding cih dana i deih luat man khawnga bawl sawm cih bang zong hoih tuan lo ei ve. Tua hanga kha thu zong a kitel ding, a sian ding tua ngak kul hi. Hi thei hi leh mi piangthak le mi piangthak mah kiteng thei leh tua pen a deihhuai pen hi. Tua hi leh amau tapidaw innkuan mah a kitena pana thu ngen khawm thei, Pasian mah tawh pan khawm thei. Mi piangthak khat le piangthak lo a kiten cianga a veidan hong kibang lo hi. Tua bang a kitenga za a 10 maw 20 a piangthak zong om mah. Ahi zongin ah Pasian in a deihdan ahih leh Pasian ta khat le Pasian ta khat mi piangthak mah kiteng ding maw. Tua hi in a kiten ni pana Khristian innkuan, tapidaw innkuan mah pan thei ding, Jesu tawh pan khawm ding. Tua mah hanciam ding, Pasian a thei mi, tua mah mi piangthak khat na hih leh Pasian a it ngiat, Pasian a thei mah zon ding, tua thupi hi. A banah kivak nading a kician a om ciang, kiteng ni, ka pa nong vak nanteh cihte pawl hi lo. Ka nu in khasum nei in a tua ne peuh leng kiteng ni cihte pawl hi lo ding. Kei mahmah in a kong vak nading hanciam ing. Hih bang bangtan a sang a le a lian thu hi lo ahi ve. Hih lai-a eimah nuntak nading tua bangtan hiam kivang nading nasepna khawng a kician tua hun ngak ding hi. Tua ciang a thupi mahmah pen nu le pate phalna ngak ding hi kici hi ve. Nu le pate na ong phal, thupha ong piak ding kidei in. Kiten ni banga nu le pate muh ding lau a taitai cih bang mi om ahi ve, a kigute maw. Amau thupha tawh i kigamlat ding dan, i kiten ni-a i nu i pate lungdam ding i sak leh dah mahmah kap ngeungeu tang hial a, tua cia i omsak khak le bel thupha hi lo ahi ve. Tua hanga nu le pate phalna ong thupi mahmah. Billy Graham le Ruth Bell a ki-it uh Lai Siangtho sangin Wheaton Chicago a kimu un. Ki-it un, thu ngen un, Pasian deihna thei e. Ahi zongin ah, Ruth Bell pa in Billy Graham pen a na deih lo ei ve. Deihsak lo a tanu a ding. A deihsak lohna zong Billy Graham pen Presbyterian hi in ah pawlpi. Tua pen Baptist suak maw, Baptist a hong suak in ah Ruth Bell te pen Presbyterian ei ve. Tua hanga Ruth Bell pa ngaihsut dan pen hih pa pen Presbyterian hi a, Baptist suak kik pen micit banga hi themthum sa e. Tua hanga a tanu a dinga deihsak lo. Tua pen Billy Graham le Ruth Bell in en Pasian deihna i theih hang na pa thupha lo a kiteng lo dih hi hang, thu ngen ni, Pasian in a lungsim hei thei dih cin kum thum ngak uh ei ve. Pasian kia thu ngen, Topa nang deihna cih bel thei uh. Ahi zongin ah Ruth Bell pa in hong deihsak lo ahih manin ah ko pa thupha, nu thupha pen deih ka hih manun ah Topa nang amah lungsim hong heisak in cin. Kum thum khit teh Ruth Bell pan amah thupha pia in amau kiteng uh ei ve. Tua hanga nu le pa phalna le deihsakna, blessing of parents pen kisam mahmah maw. Tua a kisapna pen tua hileh tua thupha tawh, i nu i pa thupha tawh innkuan i patkhiak pen thupha sanhuai ei ve. Tua pen khangnoten zong hong phal pah kei le zong Pasian nang deihna hileh hong phalsak in. Nang deihna hi kei le hong phalsak ken. Tua pen heartbroken thei, en pen i itna mi khat tungah i piak khit ciangin ah hong hih theih loh cia bel i lungsim bel tamkham thei ei ve. Ahi zong a khuanunga i et kik ciang Pasian a hoihzaw, tua sangah a hoihzaw hong pia thei ahih man nu le pa thupha mah tawh i hanciam ding tua kisam mahmah hi. Thungetna tampi i neih manin ah, dena nget hun i cih pen a na om om manin ah, tua hangin thungetna tampi i neih ding ngak in ci e. Tua ciangin ah a tawpna Pasian hong makaihna, God's leading i cih pen Pasian in hong makaih ding hi. Na zi ding, na pasal dingah tua hong makaih ding pen na tel dong, na tel, na theihcian dong ngak in. Tel sinsen ta ing na cih ciangin ah hi mah hen i cih hong om ahi ve. Tua pen ngak in ci. Tua hanga ngakna i cih pen supna hi lo. Mangten paunak khat nei a, the longer you wait, the better you get ci e maw. Na ngak sawt leh a hoih ngah ding hi teh. Pasian zahtakna tawh ngak ding i cihnopna hi. A tawpna Late nambat 37na ah koppih zonzia ci ta hi, hi a nge hi lai-ah. Bangci a sik ding, bangci a lampai ding i cihna ah muang in ci ei ve. A neu thumna, Topa muang in, na lungsim in maw, hih ci hong ci ding ei ve. Muang leng muang khial kha leng cih bang om ei. Pasian pen tua bangzah a muan ding hi kei. Ei zong tawmkhat gamtat zek ding hi. Pawlkhatte cih dan hileh ei zong i mit khua dak zek ding maw, khua dak kawikawi ding ci e. Nak dak lua in dak khial cih zong om ahi ve. A gal lam pek mu a nai-a pen mu kha lo cih bang om thei e. Tua hanga Topa muang in, ei pen a pil pen hi lo hanga, en a mi a tel pen hi lo ih ciangin Topa nang hong muang ing. Ka zi ding, ka pasal ding tawh kisai-in nang tungah hong kinga hing ci-in ah tua Topa muang ding cih khatna. A nihna, lungkim in, delight. Hih Lai Siangtho pen hoih mahmah in. Topa sungah lungkim in, a banah bang gen hiam cih leh, tua hileh na lungsim deihnate hong pia ding hi ci. Hih lai-ah lungkimna pen Topa sungah lungkim leng Topa in ah ei deihna a hoih i deih ding a manah hong pia ding hi. Tua pen thupi mahmah. Topa in ah a hoih pen mah hong deihsak ahih manin ah, tua hangin Topa tungah lungkim dan sin ding hi. Phunphun lo ding. Topa tungah, Topa nangma tung mah nong tunna ciangciangah kei ka lungkim hi ci-in ah Topa phatphat leng, Topa a phatte kana a lawhcing ding, ama a hampha ding om lo hi. A thumna, ap in ci, commit maw, ap in. Topa tungah na vai teng ap in. Na zi zon ding zong ap in. Ahih kei leh na pasal ding vai zong ap in. Hih lai-ah ap cih pen Topa in ah hong makaih ding hi, tua hileh na vaite khempeuh ah a manah hong makaih ding hi. Na kimuh nang uh zong zonpi a zon mana phatuam hi khol lo ahi ve. zi ding pasal ding zong vak kawikawi, khawmpi teng khawng a pai kawikawi leng zong i zi ding pen khat bek mah na hi na maw. Khawmpi tengah zong na om kawikawi lo ding ahi ve. Tua hanga ap in cih ciangin Topa ka vai ding nangman ah hong telsak in, i kimuh nang zong Topa na hong saisak ding ei. Kei pen thu gengen ka hih cianga nungak hel man nawn lo ka hi ve, ka tangval lai pek pana thu gengen ka hih cianga ka zi ding pen zon hong hun ta inah thu ngenngen, Lai Siangtho zong banga kei secular a graduate khin e maw, BA zo khin. Tua zawh cianga Lai Siangtho sang kah. Tua zawh cianga kong on tuaktuak zawh ciang ka pan zong zi nei ta hi. Tua tak ciang bel ka lai un bel a taktak hi ding hi ta hi ciang kici e maw. Kei thu gengen ka hih cianga Topa ken nungak hel man lo ding hi, ka zi ding pen tawh hong kimusak in kici e. 1985 October ni 11 pan 13 maw, Moreh ah Tamu gei a Moreh pen ah Dimnu pen kei thugen hi inah khawmpi a thugen ka hi ve, khangno khawmpi a thugen hi in, kei pulpit a tu e. Pulpit pen kisang dawh to ahih cianga maw, a tung a tu lianluan in a thugen dinga, tua pana ka et leh Dimnu le a naute kikhawm ding hong pai e. Amau a pa inah Moreh a sumbuk nei ahih cianga amau tua kikhawm ding hong pai e. Tua pana ka lungsim a bang hong om hiam cih leh zi ding na zon leh kua bangte hi cih khat om e. Tua bang thugen ding kim lai zi ding zong a zong kawmkawm maw. Tua hanga kong gen nop pen i hun ding khawng, i kimuh nang khawng zong Pasian in thei ahi. Aman ah a circumstances i cih pen i nuntakna hong kihei ding dan aman ah i kimuh nang khawng zong Topa in ah hong ngaihsutsak ei. Topa in hong vaihawmsak hi. Tua hangin ah ap ngam in ci. Tua ciang ngak in ci om e. Pasian deihna pen ngak ding tam mahmah om ahi. Mipa khat in bang gen hiam cih leh kei kinawh mahmah in Pasian kinawh het lo ci e maw. Khat veivei le ei kinawh mahmah e, i lungsim kinawh mahmah e. Ahi hang Topa pen kinawh khol lo ahi ve. Na theih ding khat uh zekai lo ahi ve mah. Zekai ngei lo. Ahi hang i kinawhte pen maw, lesson hong sinsak nuam ahi ve. Ngak dan khawng sinsak ahi ve. Itna picin nang khawng hong sinsak ahi ve. Kitelsiam nang khawng hong sinsak ahi ve. Tua mah bangin nu le pate phal nang khawng hong sinsak. Pasian deihna i tel nang khawng hong sinsak. Tua hanga ngak i cih pen supna hi loin metna hi a ci nuam hi ve. Tua ciangin a tawpna lamen in. Topa pen lametna kongpi ahi ve mah. A lamen peuhpeuh sumsak ngei lo hi. Ama lam a nga peuhmah, upna tawh ama lam a en to peuhmah, tuate Topa in a sumsak lo. Tua hang mah in ah Pasian deihna tawh thu a ngen a, a kitel tektekte, kitenna nam tampi om e. Nam tampi cih ciangin zan khat kimu in ah kiteng suk lel mi om e. Tuate zong a kitengteng mah om veve. Ahi hang kiten ciatciat ah thu ngenngen a a kinei, thu ngenngen a a kiteng i cihte kan a hampha om lo ahi ve. Tua hang mah a, a tawptawpna Topa kianga kong nget un a zawhna Lai Siangtho khat en kik ni in ah, Paunak 19na ah, Paunak 19 a neu 14na, innte le hauhna pen kua kiang pan ci hi ta? Innte le hauhna pen kua kiang pan hong pai ci hi ta? Nu le pa kiang pan hi a, ahi hangin zipil pen kua kiang pan hong pai ci hi ta? Topa kiang pan pai hi ci ei. Zipil, pasal pil ding pen Topa kiang pan hong pai hi ci ei. Inn khawng, hauhna khawng nu le pa kiang pan kiluah hi. Ahi hang zi ding, pasal ding pen Topa kiang panin pai hi. Tua hangin Topa buaipih phot leng maw, i zi ding aman hong buaipih ding ahi ve. I pasal ding zong Pasian kikhawm man lo liangin zi zongin, kikhawm man lo liangin pasal zong leng maw, sum mahmah ding hi ve. Topa pen in ah i vai ding aman ah thei ahih manin Topa deihsak mi, tua ama min tawh Topa in a kep, Topa neihsa mipil, mi piangthak Topa in hong pia ding hi. I gen nop pen ahih leh Pasian pen nang ah lunglut hi. Adam a bawlpa in ah Evi zong bawlsak hi. Nang a dingin zong na Evi khat om ding hi. Nang a dingin zong na Adam khat om ding hi. Tua pen tu zinga tam lo i genna pana bangci a thungetna tawh mu ding ka hiam? Thungetna mah tawh i zon ding hi. Tate a dingin zong ngetsak pah leng, upna mah tawh Topa tanu hoih, tapa hoih ka ta a dingin piaksak in ci-in ah thungetna neihsak ni in ah. Tua mah banga nungak tangvalte in ah Topa zi hoih, pasal hoih nang kiang panin ah, a prudent wife is from the Lord ci hi ve. Topa kiang pan hi ci hi ve. Tua thupi mahmah hi ve. Topa kiang pan ahih manin ah Topa kiang a ngen ni cih tua.